Yong ka Raij waroh kawi. Iwa ka jingsiat ka jingsiat ni toh u Kyrmen Shylla wa wan. Ini, hynrei neidaw wa ym yooshiar, tæ da pyntip ya nga ni minit. Ong pong neidaw wa ym yooshiar tæ, da toh u lait kam di ba, lai ba ya nga, da bynta ka toh deiñkhlam yong ka Raij Muthlong. Ka da don tæ nga la sa suk sa suk da ka mynsiem du khot du khot. Tæ ong ya toh i lai. Ka da yoh ya mlang chirup ka bru. Ka da ni ka por. Ka suk ka suk. Wei ni, nga boon sa kyrkhat ya ka beh deiñkhlam yong ka Seiñ Raij Muthlong, wei boon hadooh katni tylli ki rong. Hynrei sa kmen hadooh kattæ kattæ, neibynta ka jingchimbynta lang ka nga ya waroh, ya heh, ya raij, ya phær, ya phær, president, secretary. Kat kat ko la, da ya em kita de la harmut ini. Khublei kyrpang i ya ki tnat Seiñ Raij.